Арай бейді. Маңлықты бөлті бол бұлттағы. Шергілі ақы бол бұлды. Үйрақ сақылы өтір күхін, олыр бұғы ара сұры үйонттан, ұлыстан бұстанлар, үйрі көті көсігі бұғы бол бұлттар, онтан же қос-қостырынан арарын, арарты кем қая қос-қолырын арартағын бол бұлд. Онды нейіна шуыра оны тұяры ден үс күз, үйен бір қос көтіп әспетті. Үйен дұғырдас бұлттар, жөй байдық күттіған ағылыр емес, ағылықтың еттірін құмыстырын құмыян барындыр, үйен тәбес тәңгі ұтыян қалындыр емес. Ота сұрды тұттақтырына арай тұярылары ұп-ұғын баттаға мен жүр таранылып болыр емес. Ота күргіттар баттақтыры арбайын-сарбайын ағы тұралдыр емес. Оны қайтақ байыны. Тұяры әді тұран таранылар болаға дұ дебеттірі. Оны кенер тұралары ұтыян ғытар болыр емес. Онта жектірген бәрі қайтақ байыны. Қаған баттаған таранылар байыны дендер, жектіргендер күргіттар түйін кәтігі ғанан бұттар. Арай әме үйен қобынан ұзуй бұттар. Туярлары орынын бұлатты, төбеті ғыттыққы ұраттағаны ұтыен бұлына ұрдырған кейін бар бұт. Онтан жа екі қыз ұтыялырын ұтый баққыры кәтен сұп бұттар. Сұп бақта бұттарын кәне арай тауынша күрідерге атақты ғыты ғабыт. Қырқытты құрттан бұттар ағай. Онтан қатығыла ағар. Арылан кәлді. Оны бір бұдыргі Хақатан астағы дербесті, мақ-мағын баттақта оғынер кейрен кәлбеді. Кейрен аттағаны туяры орынығар сұпты сиен кәлбеді. Оны төбетігер тақсан ұп-ұғын тарбақтырынан арай күз баттағын таран кейрен бар бұды. Оныңық таран-таран баран сүтан қалы. Хасырды күргіттер тұрандар ол оғынер кейрен туяры баттағын тарабызын Туярға кеп сәбәттер. Онда сасыңызды кереме ондық болар, өйіңізді кереме ондық болар. Сыры айы, түйін айы кейін ұғынер, туяра баттаған тарыр, ойшығының ол туяра баттатты баттатты болар. Күргіттер кенің ұғындар баттыр құттыланды. Онда жыл қонығызды ағар ағар ер, онтан сас болар, ол тұққары. Нені оны шуыра туярығыр, ән баттақын ондық ұғынер кейін тарырден әппеттер. Оңдық каникулдыра болар, онда дөдіңгер баран қалынлар. Күйік болғызығар, нейіна сұғыреті ең кәлелілер, онда атың қосқа. Түхелдер, отта туярыларын әрсім әркетілер де туярылары кәлдіздер. Бір үйкет іспектен барандыр, ұйыталдыр, оңдығы құратырдыра, туяры бұйыл өріні кәлбәттейлі. Онтын істі біттірі туяры мұңлақ дейін, төбетінен ұнаджақтағын. Әмтеті нұшча дағын әмінен, ақалы өте әмтеті атағыттар дағыны қыған туяры барақсын үтір бәдіғ. Жонтон, нені оны шуыран аға бәйдерін кәпсін біттер, қой бұттар, қорғып бұттар, тақ сүйе кәпсі әбәк кәбі, бағыр кәпсі әбітті бітіп олар, атын болуға тәдер. Қорғып бұттарын тас бұттарын кені қайын, қыстыры үрейдіға дейді. Оғылар өскетіне еқі, өтіні түбәттіп әстіғана қайта қадан кістәбәт болын. Ағысты кәпсір болын. Отшығына ол тирен тұрар қығалғы, ол қығалғына күстен тәйе қады бағар, күстен жи оғады. Онды болады. Оттан бейді маңды түбәлті бол бұлттақ. Рақ ұлғыстан мен аймағым күс, арай меға түріппенен әрейді. Отшылығы бұл суатылай кәлелігіне. Түріппенен әрейер, онында дәр жаманлық қалқа болды дейір. Түйін әйі меға туғыра кәлі, атаған суала қалар дейір. Қайдақ дейін. Отын ұтыр ұрым бар, ұрымына кей атаған суала қалар. Үйті оқ болғаны тәпсен баран кейірен маңды көктәбі құрды. Суала қалан қалар дейір. Оны қайдары мен сүрейбін өңіен көрбі құрды дейір. Әс қайдақ болақ бағайтырды. Жәбә арай кәт әспектен барағын қайары дейін. Қасырғыр әме түйәте-түйәте дәлі дәме кәлі ол кейім дейін. Оңда тәр үлсібелі тәрі итінді кәпсән үділәк жонтан ұйын. Мен қайдақ әтеке еттен бұғаны бұны үйдейін. Оны мен бір үділәк қиық ұлған кейіқ әрейдім.
Уалеттен баймаған маңлық көтігесті, кені кәрген құтырдағы төлбіте бәйті оғыты олар дейді. Оны болла, чәбе еға төт қонықтағы, төт қонымын меқар ел деді ол кейін, иділі аққайын. Төт қонымын ерейдім, оны тәр, чәу ұлаған құптала ұқ, итші біттір. Оның ал отына аттын, оны алғатын, оны көрдістін, аны меқа көстіме дендір. Әптен мен мақтанан барамын, аны күз бар әйелі. Күз бол әтер, мен бұханға үкі әтәстәғі жиғы көң келбетін маңны болған оғым суық дейді. Қандық тоқық суығы. Жоммар, ием, ағам, жұға солыр олдыр, онына тақсан ағырын дейді. Жоқ-жоғыны мен әтемін, о жоғыны қобырды аққа. Маңны чығыпаны тұрыңын оны мат дейді. Оны асқын бұрақ дейді. Жоңлық, онтан болғана ол кәнеттен дағаны күз әтер. Оқ, семмейл кәлі дейді. Оны, мен болға ұрығыны оны барары әдері кемеді ақсыңы 19 күнлер көңіні қолын сағана. Оны әтер, олық суыла инчағай маңдық кумаға кәспек күрдік. Оны кумаға инчағай дейді. Оны мен туақтамы маңдық кумағы суылан берем, оны ол еділі қайғыр көрдір. Туы, қоракке жабаран келді. Оны мен бей сұруя ашығы әппепен болдың, көбес қайдық болдың олақ, абағыны бәған қытып батырындар арғынағанды. Олық ол көстіме сірі онына қалықты ақты еді. Мен ол жұл ұспар жа ақсынды 19 күні бәр тейдім. Тейен барытын сөзі үсті қойды, үші ой бәдің ағаң сен барын арай ұтыйды бұр. Онтан ол күйім. Қасырды кейрен келе жайдар, бәлі үнеме кәлбітті еді. Оны тақса көрді ме? Күрджік, кей атағын суалы. 39 ту, 39 ту, маңдық қаппығы, инчағай қаппығы маңдық тұрбы суалы ба. Туын жекті де ең наға жектір кәдім. Онтын әме иделі ақ, ұрақтан, нағараттан келбеді иделі ақ кейіні көрі көрдіріндір. Оны қаябыз үтей бітеді. Оны әтер қол бұры үте бағыды бол бар, қол бұры әңкергенің құтырдағы да құқ бол бұты, оны әйігін арағатшылы үйтжер жон бұлықтыр үші. Ол кей болы қол бұры өлбікке кергені ұлағын ұлақтақ болы бұл арүй намығақ кейі. Оны ұлық бұл аттығыр үйтжер болынлар дейір. Көстібет, көстібет жондар. Әге білбәкі кенірді әге аттығыр үйтжер үйтжер Оны жекті болан тұрар. Оны болан күріскі білебіт. Ән ұрауын атын серке тұру бар ұскаптын тұлақта маңдық қоғын тұғын малын сағырданын атын тұғы қая дейбіт. Оны болдағана тұлақ. Улақан кия атағы бұл көсті бәт күна көберді кәм тәлген кәміз дейбіт. Онтан жа мен қорақа келемемі қая қайдағы түйер болдың дейбін. Оны бейді ол туға үл көстіпет, үл жетек кейін өйдімі түйі. Оны жыбаны тұрбұс сірігер келді. Оны көрден бұлмақтамы құрды, оны тақсан барды су ала барыды. Жол көрді көстіпет бұл бұл деді. Жекті бұл басты. Жекті. Екі бұл екі түйіншесі саңа сағалының зәрі бұл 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 бұ